Topraktan gelmiş bir bedenin şifasını da toprakta aramak akıllı bir iş olsa gerek. Bazen basıp geçtiğimiz ayaklarımızın altındaki şifayı ta uzaklarda ararız. İşte sizlere iltihabı söken, öksürüğü kesen, akciğer dostu, sinir otu, damar otu. Yaprakların arkasındaki damarlardan sinir gibi uzanan paralel kanallardan hemen belleder kendini. Geniş yapraklı ve dar yapraklı olan iki türü vardır. Ama gördüğünüz dar, ince, uzun yapraklı olanlar makbuldür. Azı karar, çoğu zarar ilkesi burada da geçerli. Şifa da olsa ölçü ister. Fazlası yük olur. Günde 2 fincan çay yeterlidir. Bir tatlı kaşığı kurusunu bir fincan kaynamış suya 5-10 dakika demleyerek tüketilir. Dengeyi kaybeden faydayı da kaybeder. Taze olarak da salatalara doğranacağı gibi kurutup tozu nane gibi yoğurt üstüne cacıklara da katılabilir. Kanı temizleyen, vücuttaki iltihabı gideren, bilhassa bronşları temizleyen balgam söktürücü, müzmin öksürükte başvurulan kadim bitkilerden. Mide hastalıklarında idrar yolları, kum ve hafif iltihaplarda tesirlidir. Gastrit ve bağırsak düzenleyici etkileri de mevcuttur. Böcek sokmalarında, yara, kesiklerin tedavisinde ezilip yara bandı gibi kullanılan tesirli bir bitkidir. Şifa olsun.